Belê. Yole ev bingeha te ji kû de tu çol ber qemeyê holê rehet jî dalixelî. Ez Şirnexî me, ez bîko gundî. Ev marbiyên kevin in xwe. Ne marbiye. Deyrek, deyrekin. Hati te hewa. Dengê te xweş be tu dikoş bara qîrgê bike stragê jê bêje. Tira dibêje gundige melî. Ne yek herşî wî ye melî. Eva pîvêre piçkê wey wey tirkî du küfürlü piçkê welê mustehcen gotin nêvretê me tamam neke. Merhaba gelê temaşevara rêca. Îro em li gundê Welî ev pî vî gundî gelê serkeftî û bilindî. Vî gundî de te çi tixm bivê hey. Te yê komünîst bivê hey, te yê misilman bivê hey, te yê êzidî bivê hey. Yê êzidî te nîne. Dew pî wî gund e lê belê kedo wî yê bajarî ne. Vî gundî de pirtûkxane hey. Ehmed te berast he. Belê. Vî gundî de qehwe hey, fabrîqa qehwe hey çêdikin ji derve. Du cih jî. Li vî gundî de zano zehf in, xwendekar zehf in. Dûrê 10,000 insan. 10,000. Belê belê. Saet xweş. Yê holî ev wêne heye jî çêkî me gavê ji vê dê dest û pîkî û gund îro dê nas kirin. Îro li kîj gundî de gundê gundigê Keşî. Nakî ha yê me bibare bibare. Yê gundigê Melî. Pêşkêşê me Xwelê Ehmed e. Ez hêvî dikim berdewame gê xweş be û hûn jî keyf kês tênê û Xwelê Ehmed ez ê pirsa min yekemîn çira dibêje gundigê Melî. Ne yê Keşî û yê Melî. Belê gundigê Melî kalê me mela hatiye vê dê mele derwêş hatiye vê dê çar kurê wî hene her çar kurê wî jî mela ne. Li vê dê bingehê xwe daniye gundê Jîrî û malbatek melayî tê naske mal melayî tê naske. Eslî malbata mele derwêş jî Melayên olo dere ne. Em li dere na şêxin cifane şêxin şêx tên naskirin. Gundiyê melî mela ne û li milê qelavan malfeqan e. Belê belê. Milê qelafan. Belê milê qelavan malfeqan e. Li vê dê mela ne wextê çi cifane şêxînî tên naskirin. Bêjim mele derwêş hatiye vê dê çar kurê wî hene bingeh li vê dê daniye dest û pî ilm û îrfanê kiriye gund pî wî hatiye naskirin. Bingeha vî gundî. Belê pî wê çendê dibîjine gundiyê melî yanî mele derwêş. Bingeha vî gundî nexwe mele derwêş. Belê bi semere xetîban heye û gundik taybet e ji ber ya gundik hatiye avakirin. Tanişt kêlega madî bê gurzan ne ew ji qedîmtir e ji gundikê melî. Lê belê Mele Derwêş ev gundê he ava kiriye. Lewma navê wê gundikê Melî ye. Sahat xweş xwela hebe. Evê niho te te be bi kure evê çi kure? Evê beyê xwe di kure? Çine pirtûkxanê. Evê çi pirtûkxanê fekê rewşa wê de bînî? Fekê rewşa wê de ew de ji taybetî ya gundikê Melî ye. Çi dera yanî pirtûkxaneyê nav xwe de derfetê xwe keda xwe ev neanîne wicûdê. Îsal ji yekî bîryanî Keçikê bîryanî cîranê me li vê dixwend. Biriye yekemîn ya sereke û Şirnex. Ya wîlatê. Belê. Bi co Xwedê hez kir izna Xwedê kesê bê gundiyê melî ava wê bexwe tu dest û pî ilm û îrfanê li vê dê bikê dê serkefitine. Yani ez ser wê ez ser wê bariyê me. Yani min cudahî bana ez hû gundê Şirnex digerî cudahiya herî mezin ya tiştê gelek girin û balkêş e ew pirtûkxane li gundê hewe de. Tiştê gelek pîroz e û hûn dikê bala hewa ava û rexa ber û Pirtûkxanê biçe. Belê du kelîme dê ez ê bîje. Belê. Ev kesê gavê dî min gote 2000 însan ji gundiyê me li îro unîversîte xwendîne. 1200 300 malê wan îro hene ji derve û mal de yanî çi Şirnex çi Silûkiya çi Cizîre çi Sêrt Îstanbul û çi ji gundiyê me lî de dûrê 1200 300 malê wan hene. Tişta ku ne hesabê gir û vir lê tişta ku me hatî Tesbîtkirin dûrê 2000 kesa unîversîte xwendiye. Maşallah tiştek gelek pîroz zehmet e lê belê bername be me piçkê gundê hewa da naskirin te jî da naskirin te piçê agahî da gelek baş e. Lê bername em ê piçkê hin pîn besra te divê em rêve biçî û ev ber û pirtûkxanê biçî û piçkê biştexilî. Belê ev raziye bêname çikê. Wa hêdî hêdî gavê çi em çi bikî. Bername me piçkê ser mamgan e û ser zogatina e û ser mestê welî henekên çîrokê xweş in. Dengê te xweş be tu dixweş me re qîrgê bikî strangê jê bêjî. Dê filan kes dengê min gelin nexweş e. Belê. Ez ji xwe neqane û misehneke kesê gotî dengê te xweş e ji. Lewa. Bilê sab xatira te dikare şe'rgê bîje. Yê gelek tiştek gelek gelek xweş e. Car dî xemilî ji rengê sorgulan keyfeka şîrîn da dîsa serê fesla bihar. Xezelê madda wertan banî dikin deşt û zozan hem du tîrê awira dan şairî qîzên kubar. Awire din şairî qîzên kubar ney herwene. Xezelê madda wertan de herf bi herf me'na hene. Uzzet û nefs jî hurriyet welat ne li destê me ne, lew tema me'na neda şair li nêv zilma xedar. Şairî zanîn du pirsyara jê dikin. Lefzê Kurdistan û Barzan û Şîrîn ji min pirs dikin. Barzaniya îman û xîrete ne lew vê dikin. Lew cardî li Barzanê li me ronî bû diyar. Belê. Wey sehet xweş. Wala te ava. Epê gelek şad bilin. Dixwazî eger cihek yê seknê hebe piştî hewe programê xwe çêkirin. Belê. Te çi new'ê hikaya bivê? Belê. Mamga bivê. Û an jê pêkenîk bivê mamê te ji te re bişe. Vay. Tabi tişta ew dibe. Wextê me me îro wextê xwe hemî çi daye daye vî gundî. Tiştê welê ez bike kom bike û bilav bike û hev zarê hewe jî pê keyf xweş bibe û yê ji hewe dûr jî. Ez bawerê gelek talebê hewe û nas û dostê hewe hevalê hewe heta Afrîkayê jî ez zanî li wê de herî. Min xwe rûy de dît. Ew ji pê hewe keyf xweş bibe û ji pê va vîdeo. Wextê me yê hewe de û hûn berê me bide kûdê ez ê bê hewê de. Pirsgirêkê canê ne. Ka wa bide me. Bo bide ez bide va zaroke he. Îro ah hin camê xêwa xwe rêkiye. Xwedê xêwa mazin bike û ha şer her zar çikin. Heş tera her kê ka. Heş tera vî mazin. Dîsa îro ev çiye? Heş tera ez ê ki dijî te to mazinî. Heş tera vî jî. Konek bila ben bila ben. Teo heş tera. Heş tera. Nobeta çiye? Hasan. Nobeta çiye? Muhammed. Muhammed hayda zari hatta dehe tu beş mi? 1 2 3. No no kemancı. 1 2 3 4 5. Hatta dehe. Ah hava ta. Tu zani ke? Hatta dehe. Ah. La tu. Ava ha. Ez heta 15 jin. La tu. Tu zani hatta dehe. Ko beş mi ya? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 O kadar biliyorum. Aa. Hala Ahmet. Ravşama belki biz ke nak. Ev çiye? Hoş tara konu geldi keçki. Hoş tarafı. La çao no ve o. Hoş tarafı konu gel. Ava keçki. To. Hoş tarafı ne kal. Kahveci. Hoş tarafı hoş tarafı. Konu gel bla be. Koy keçki bir dame. Laf yek. Hoş tarafı ya kahveci. Bir deme. Hoş tarafı. Ona da ver, buna da ver. İşte soslar ne? Az ne teki. Şunu ver. Bize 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 kenar. Sen. Peki. Hoş konu gel hadi. Medota. Ata ata. Hoş taraf çibe bilaş taraf. Kola Ahmet. O. Hoş taraf bilaş taraf. Bir tane benim kardeşim. ها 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 عزیزم تکی ها برم هاش تقریبا تکی خلاص Köy kardeşim Mira. کجا Mira mı? او اوت او کرگه او وی بدوین Bu. او وی بدوین Ben de ben geç gel. ها کو چیز گه بس هاش طرف fotoğraf خواه بخگه ده ده دادی خاطی ها حالا احمد رامشا زاروگه ما تو چه بینیم خودی حال حاضر که بدوین چگونه علمی بر Az bir dönüm bir dönüm. چیز گه هاش طرف ها هاش طرف. Mira je. هر هر بدابه از دیگه دی هر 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 بس بس گرک پرورده پرورده هنگی زیده و بلاو ببه ام ولی زاروگه ما پاش بس شن تو چه بیجی براوشه از رو تو واسطای تمل و بنگه ازمانا یه کلتورا بله سر ازمان وی ملتیه بله اگر کلتور وی ملتی سر ازمان و گرانبها به او ملتی وی کلتوری ده پیشکفتی به بله اگر کو ازمانی گرانبهاتی نده ازمان خو او ملتی شون و هر مینو تو مدایم جیه می حالا تا بله درگز سیاه خواه Yo yo hayır. تا بده هاش تا دیگه بده دست داف جاگه ها دای نکن دای نکن دای نکن از این هوا اشترا هدیگو هدیگو اشترا اشترا بیجی با طرف اشترا على تكو وجهك كلابه تعال بجاري خطيئة اشترى بلا بتي اشترى هذا خاطر ده هوا بك بله تماشاوار هجا ام هوتی و پارک ده ملحظه بکن شرنق ده تازه پارک نیره نوبت شرنق ده تازه پارک نیره به بله ماتی گنده به پارک که. Gundê wê ev parqa hejî bi teleba bi destê xwe xemilandîne tiştê welî kevnar û yê girêdayî çanda me ser voda xîskîne ev ha bizare me kiçkohî let hîsta lehîsto bî ev ha jî gêrûse welî holî ev diyay ha hemî çi welî reng û reng kirîne helbesta te xwendî gele bala me kêşa û keyfa me jî jê re hat. Em te aciz nekî tu ji me re yekî dî jî bîjî yê gelek gelek baş be. Ez Ehmedê Hecî Feyzullah me ji gundiyê Melî. Ev şe'ra heje Şêx Ehmedê Rapinî jê re dibîje Cegerxwîn. Cegerpel. Elaf. Cegerpel. Cegerpel belê belê. Belê. Wî camêrî zarokîtiya min de 12 salî hatiye bûye mêvan li me. Ji min re gotiye ne ji min re got zarok bî ji bavê min wiha re got rehmet miriyê me hemiya. Ca min ji hinek jî girtiye carê camêrî way te dengê min nexweş e ez tirhana jî nizanim lê belê şe'ra re piçket kor li hev bînime. Ev helbeste her nivîsîne ya? Ne nivîsî wellahî welî ma ji ber. Me yê xist teypê wî de zemanî me ji welî ji ber girt. Bi kerem ke ferman. Gazî Xweda dike ev camêr hev. Ji ey Xweda yezdanik tinîne ji bil te li vê alemê. Erz û hala me ketba ji zilm û sîtemê. Mehkema me ketba edla Xweda. Edlehî emrê te li Quranê de ferman kirî. Em ketî li destê va zaliman te gelek sebra kirî. Ma tu rehmê bi me nabê me ji va zalima key cuda. Cudabîna me û zalima heqê me yê Kurda ye. De'wa me û ewa ser erz û namûsa me ye. Zulmiya wa pir ji ya huccaca zalim zêde ye. Merhemet men'e ji me re zulmê ketîne li milkê me de. Em lawê Kurd yekîn kurê mêre seran, em tenê bûne hemal û kenas û xidamê li ber deran. Ser serê me ye zirzira wan wekî nêre keran. Ev usula re'iyetê ye, lew cîgerpel dil ji dinyayê reş e. Belê ev gotina Seydoyê Cegerpel e. Xwedê Teala jî razî be wê tarîxê ji me re gotiye. Elafû. Te bigota pirsgirêk tene xela. Çawa? Bigota pirsgirêk tene be. Yani çend cor welî min gotî be ew xirakî ji ne gotîne li va ewên holî de. Welhasilî gê yürü îtoxloyt falan filan tî de derbas dibe. Yani hûn ebel. Wala Ahmet ez te bazê pişkê vê dema rêne û gerî. Çirratê girî. Ewa welî ça mu guhê xwe li va helbesta co mu çavê xwe li dibistana de xilas kî û helbesta holê sehnekê bi rastî welî dilê mût mîne bû ve. Belê. Lê beco ji camê wey te mol li qoy hev bê murad bîje û dilê bû hingê mîne bû ve mût bîje gelo ev emrê xwe ma derbas ke helbesta holê me sehneke emrek mûş xwe re dibîje emrekî bayeke pîç. Belê li jiyanê de helbestên me Şe'rên me, stirhanên me, lawikê me ser wa şertê jiyanê ye. Yekî aşiq dibe, dibe pisporê yanî stirhana, lawika. Belê. Yekî zulm lî tê kirin, tadûyî lî tê kirin, dibe pisporê yanî şe'rê îfada xwe bide. Belê. Enê mano yekî jî nexweş dibe ser nexweşiya xwe û ser tehde û jana laşê xwe stirhanê çêdike. Belê. Te zanî? Her kesê derdê xwe. Belê. Her memleketkê, her welatkê, her mînferît insangê ser şertî jiyana xwe gava xwe tavîje. Belê. Îro vî welatî de hemî tî de hatiye û derbas bûye. Belê. Hemî tişt hatiye li vî welatî de derbas bûye. Belê. Sehet xweş welat te ava te. Dilê me şa dike keyfa me wanê Bi rastî gelek keyfxweş û liqayê te bê. Bidin ev daweta kültürel destî çêkiye. Ev belê. Bidî me gotî telebên gundiyê melê hatîne sinetê xwe rijandîne ser va dîwara. Wala wa ava. Ve hatê ev cara ev cihê yekemîn e xwendekarên vê gundî li vê dê ya xwendin Ehmed tu dixwî vê dişwere bidîn naskirin. Ew kesê li vê dê de rabîn yê yekemîn çawa bîn yên hû çawa ne tu piçkê şwere behsa behsê bikî gelek baş be. Belê. Gundiyê Melî me gel programa de gotiye gel aşiqê xwendinê ne wî ilmî ne. Ji ber wê çendê ewil de ji me got gundiyê Melî gundê Melan e cihê îlm û îrfanê ye. Lê ca ev insanên he Belê. Terka ilmê xwe nekirîne. Yanî ilmê xwe berdewam kirîne. Ilmê xwe berdewam kirîne heta tasawufî, heta fiqhî, heta medreseyî li gundê me yê jîrî li wê dê dixwendin, alimê me li wê dê perwerdeyî nîşa feqî hat kirin. Ji berê digotin sixte, suxte. Yani evên ku hîn nebirîn feqe ji carê êk şiwa bîn. Jî ez nebîn feqe. Li wê dê dixwendin gele alimên mezin ji wê dê rabîş. Bi li herêmê hemiyê dihatin vê dê li gundiyê Melî dixwendin. Ji ber yeno bîra me de kêm û zîde ve dûrê 55 60 salan ez qal dikim yani ez behs Hala Ahmet yê welên lavurdenk heye. Wek çawa? Yê welên bilav bê mesela ji vê dê perwerda xwe ji vê dê standî û bilav Belê belê poneyên me xwe nû rektörê îro ji babê wî alimikê me yê vê dê bî û ew xwe ji kurê wî ye yê rektörê me yê Şirnex yanî. Welhasilî gî ailên me yên ku ehlê ilmî xwendî û Gelê pêşketî zehf in. Ji bil wa însanê tatin li vê dê xwendin ez gelgî jî ya nas dikin û ji va rex û rûyên me yanî ji heta Cizîra Botan heta herêma me de heta herêma me de ev kesên hetatin li vê dê dixwendin. Vê paşê piştî birî ilmê fenî gundiyê me li vê dê be ji xwe paş ve nehêla. Xwe paş ve nehêla. Me duhî jî behs kir, me got dûrê 10,000 însan îro ji gundiyê Melî yê îqa me yan yê ser nifûsa gundiyê Melî 10,000 însan unîversîte xwendîne. Hemî beşa, hemî beşa şikir yanî. Vêca fikrî hû li ket serê wa de gotin em ê li gundê xwe de ji gor yê ewil îmkanê wî heyî diçûn xwendin vê paşê ji beriya 10 sala. Kêm û zîde belkî pêşve çûytir ji. Pêşvete ji hatin li vê dê pirtûkxaneyekê vekirin. Kê ders dida va ew ji belaş kesî heq netwergir. Kê ders dida wa ew kesê çûyîn unîversîte xwendîn hatîn vê dê mayîn betal wa însan ders dida va însanên şinûga bihata xwe fêr bike ji bo karkirina unîversîtê. Siheta we xweş. Yê Birîn xwedan îş û xwedan kar ji carê dihatin vê dê tehtîlê ji tatin vê dê xwe digihandin va teleba va xwendekara ders didona dibîn alîkarê wan. Sehat. Xala Ahmed bi ez pirs dikim gotina te pêşekerê birî. Ev te got dorê 10,000 xwendekarê hey. Hin kes dibin alîkarê va telebên hey yan na? Wala hêdî hêdî ya çê dibitine ji ber ya niho Zelamîkiyê me, karmendikiyê me Mustafa Bayram ve nêzîkî 10 salane piştgirtinê şiwar red kitine her sal û pirtûkxana me ji wextê me ava kirî bi bin nezda belediyê de hat avakirin lê belê ew mobîlya taximiyên wan refên wan hemî tiştên wan ji terefî wî ve cadî hatin temînkirin û piştgirtina va taleba dewam e. Bêje niho ez ê hewe ji vê dê teslîmî wa mamosta ke em ew mamostayê îro xaniyê modern me çêkirî li cadî karê xwe dewam dikin li wê dê de yê serekeyê Şirnex ji yê xwendekarê wê ji wê dê derketiye ev sola borî. Bi delişa gelê temaşevanên hêja jî ev deya yekemîn e. Vê dê yê vî gundî talebên vî gundî dest pê kir. Maşallah kevnare hê mînê ser lingê xwe. Ev pirsek diya gelek temaşevanan heye bije ev gundê heye ne weke wo gundê dîne wey bi gotî destpêkê de min gotî vî gundî de yê sosyalîste heye yê komînîste heye yani her new'a de her tixma de hin hene ev rewşa he çawa çêbî çi ferqa vî gundî wo gundê dî heye ku heta Rastî ez ferdikê vî gundî me ew rengên te gotiyê nî rengo re derbas dibiriye jê yekê. Belê. Ev gundê he hem me gote te dît me got me suxtetî gêjê kir wê zirfeqotî gêjê me kir. Belê. Wext û zeman ge hat em ketînê refê va kesên sosyalîst ji. Belê. Me ew wext û zeman ji derbas bî. Zeman hat em ketînê siyasetê re ji. Belê. Me ew ji meşon. Ev ê çi vê Ev gundgê Melî ji ti beşê ji ti beşê nexilasin yani beşê elmî û yê jiyan. Xala Ahmet, ev pirtûkxana xwe ya duyemîn e. Ya nû e. Ev kî biye pêşkêş heta ev de ovakî û qenciya kê guhaya bide. 12 nizanim 13 kes öğret wek öğretmen em jî mamostayê vê gundgê Melî evên ku xêrxwazê xêrxwazê bivê miletê gundgê Melî û weya yê bivê li gundgê Melî bixwîne bîne wesîle û sebeb ya ewil heta dest pêkirina vê biyes wesîle û sebeb avakirina vê dê. Piştî ev hatî avakirin ne hema gundiyê me lî tenê menfîetê jî dibîne, gundê dar û madarê me jî ew jî dibîne. Te dît wek me îfade kirî me got ya bajarê Şirnex ya sereke xwendinkar kirî ya herê pêş vê dê ev sal derket û çû kar jî kir. Çik Zeyrek bî navê. Melîke Zeyrek xanimik ya bîryan ye geçît bûyo. Vê jî hermetê li vê dê xwe li ber destê va mamoste me gotî we kesa û hermet salê teqrîben çend insan li vê dê dixwînin. Salê qedeyê sal telebên me heyne. Sed telebe dûrê çend kar dike? Ji bo meheqeq qederê seh liva çi nezanînge. Belê belê. Yanî ev pirtûkxane hûn dibînî salê kêm û zîde nêvêna 335 kesa li vê dê kar dike ji hemî beşa. Beşên bilind û nefs û kar dike û çine zanîngeha. Ez vê bîdî gelek temaşevanên me. Ev kesê min çend heval vê dê nas dikin, telebe nas dikin, yê li vê dê dixwînin û wa gundê dê me dîtîne. Maşallah yani nazara xwe dê ser wa be. Çand û zimanê xwe gelek parêze û ev tiştê gelek giring û balkêş e. Yani me ev tişt rex wa dît hema bala xwe nadin hema tiştên Tirkî tenê jî. Ser çanda xwe û zimanê xwe jî serkenin li bala bikêşad û keyfa min ji vê tiştê re hatiye rast. Kekê me her ziman her miletkî bi zimanê xwe tê naskirin. Weye ilmê me edebî zimanê Tirkiye lê belê navxweyî de jî navxweyî de jî zimanê me yê dayikê heye û ser wê jî min kur in yanî ji bo min ku xwe. Koyî fekê bal da ka ev ê eyvallah mele tamam. Em jî qato jû keko. Qato jû. Kê ev de ji xwe hem pirtûkxane ye hem ji beşiya wek muzeyê jî vê dê. Tiştê kevnar jî. Tiştên kevnare vê dê danîne. Belê. Goş derfetê xwe. Ha evin he cihê pirtûkxane pirtûkên wan e, evin he cihê xwendina wan e. Îro bazar e muhtemelen. Ev tiştê kevnar vê dê. Ew bidê nîşe holê bi ger. Kevnar e. Belê belê. Bêje ha bibê hûn pirsyar bikî em ya hûn nezanî em ê Bersifa hewa dî ya hûn bizanî hûn ê wênê wê kiçînî. Bila wênê wê bikişe ez ê fekîkê ez nezane navê wê min ji bîr kiriye ez ê ji te pirsim. Ev ev bola bi mişkin e. Ev bi çi Kon ji berê çêtkirin çi herî be verûçigandin û jek vetkirin çi mû be. Belê. Ev bezla vê dê va bedeşe. Tu nez wê bipirse. Baba mesela ez Bongur, destke bongur. Ev destke bongur et tamam. Ere wallah. Ev yê meş hêsnî bî. Ma me gecî ser wê hebî min ji bîr ke. Ha yê hêsn. Ere ere. Ev fekîge. Ev marbiyan keverin xwe. Ne marbîre. Ne ev ji berê hoşa min huzur pî rîxê Ha ay ay ay. Ez ev ev ket çi de? Ev ya hêstir o bî me hesid kir. Wa. Belê. Erê herê welê. Ev sindoqên kevn in. Belê belê tu dizanî ev çi ye. Ev he? Kele ya wextê berfa giran bike to ser piya nêv de çû wextê ev dikirin lingê xwe ser re derbas. Ev dikiyan lingê xwe. Belê belê belê. Û lingê xwe têxistin her de şelî to girê dim se berfirê. Wa ev e kele nexwe. Ev kele ew. Erê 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 tiştekî gelek. Wala ev xwe yê Cencere ye. Cencere ew dike. Yê gêrê ye. Gêrê. Erê erê. Tişte seheta heva xweş ev de tiştekî gelek spehê û böyle her tiştê holê hizir jî ke gelek baş e. Ez cara ewlê dema ez hatê cobê gecil vê dê o pê bîsa jê re gotan. Xiroyê pişkê xweşê belge ew ner vê de. Belê belê. Ev kilîma heje yo bobû bi rehmelî xatira wî bî ma bî malê de. Bavê min ve belkî 50 sal zîde ye. Bavê min ji Îranê de wî anîn. Min kî ji min ji kir diyarî min got ser vê dê ve. Ev diyarî. Cemiya Îranê. Navê dengê bergê wan ev e. Ev in. Wallahî gelê din nesê jî got ez wan weritînin e. Tiştê qîmet e belê belê. Min kir diyarî min got bilo. Tiştê gelek. Diyariya min ji vê dê ve be. Ev deya me hemiyan e. Ev berga jî se 1974 ye. Belê. Ev ha. Belê. Ne her reqemê jî sed nivîse. Hem Tirkî hem Erebî. Ya lar 1904 74. Ev hûn zanî gêr û ser. Gêr û ser e belê. Erê ev ez xwe meşke. Belê. Wala heba te ev şolêş kû de ev gund e yê derket. Belê belê belê. Ev tiştê me li vê dibe lê goy hemiyê vî gund. Hemiyê vî Ev hemî çi? Belê belê denê difsên e devê denê pîxornê ne. Welhas. Wala ha vat vat. Wala heba te vê vê Em derkeve hêdî hêdî. Baba dît. Belê. Ev der sınıfê Merhaba sere. Tu sava çi dikî? Ez şatxalî. Wa. Dikam jikê savi bû. Te sava tişt dît kî wala? No no derse. Vay de başa gelek baş. Ev de pola wan ew li vê de baş dixwele qelî ji hey derfetê we zehf in. Ev li bajarê bî derfetê me her qet hedebiyat bije. Belê. Wala tamam. Ev de cihê serkeftin inşallah. İnşallah me hûnî. Ev de jî Ev de ji pola duyemê ne. Belê. Ev de jî ha. Ev. Ev zê vê divê şit xwe em aciz nakin. Wala hava. Ya Ehlen ve sehlen. Ev jî xatirê hava. Selam. Serçavayî. Em ê berdewam kîne. Belê ev ê holê tu pêşkêşê me tu me küfe bibe bibî. Divê tu helbest dî be. اون سب دیوریش Ha. Ta desa da kabaya bida. No, tu sariye me kevnan. Wala ta bu. Em ê danê pirtûkxane min yek jî heya ki ev keçik ez danê tê de. Ji ber te xwe tu bixwînî ne tu bixwînî. La ji xwe ez ew de ez danê de ez xwînî jî. Ev îro hotê gundige belê karekî pîrozê dikir tê kirin vê de qehwe ji vê de difoşin tê bêr nû ev qehwe ez vê de çêdikin û ji difoşin. Heta welatên xerîb jî îro em ê guhê xwe dê çîroka ka bê fekî kê ava kiye ji ber çi ava kiye bê hev re guhê xwe dikin. Merhaba şehre. و چاری باشه خدا خیر بده. اینجا یارش بقى ما يبلك كلاجان اهتانه شكون هولي روي روي بيشتغلي. تدبیر بوا ویده قمه بلا قهوه تجی بخوای ترید از بده از تناز بکه لاویده بخیر باشه از پاسوی دیگه. نوې ما خیاله از شرنخی ما از بیکا گندگی. تو شرنخی بیکا گندگی؟ آه ام گلک باشه. بی یعنی اصلا چیزا بی پرسا تعاجز نکه. بی چه خیالی تا دستو بیه؟ لاویده خیاله. بی چه خیالی تا دستو بیه کاری که؟ ته هولی راستی نرسر خیال ما چی بی افتشت هماش بعد نان ما و جیانو ما دست که زلام ما قضا که بله. شمره خواه به این دور بی مجگو گلم چه بکین ان هم فکر زرگه مجگی چینو کین مال دایی. مجگو هم اشکه بکی هم نان زرگه خواه پیدا کی و برا زرگه خواه مال بخواه کی پیشان حال نبه. مج دست پی قهوه که قهوه که ازونو یا بابا بیکل یا قراندی ما سعید افچه که دست پی ویک. یا یکمین هر دست پی ویک. او هر کلتور گندش خواه هی هانی. بله. سعید من عبدالله بیژن وی چه اول گنده بحثو وی هیان بیژن بله. مج اف چکر و فروت الحمدلله مدی ایشه ما گل کار ما گل باشد. بله. مج گفت خود ما چرا مج ما قگه نگی گنگه مالی درجه فابریکه یا قهوه نه. پرسامن دویمین یا جبر نخو تو یعنی کار تا که گل پیروز تو هم زاروگ خوره هم بی هم دیو هم با است پیروزت که جبر چه تنو که دارستان. هولی هینو ما گفت انا که موقع راستی مش خوش که بجه دستکستان ویدیو مثل یک گل ساکنی بو موقع گواری چکه نووی شرط اول حینو تو نوه موقع سکل گوهی دخواج بی. بله. هفته یه برگی 20 روزم گوتی دارستان گله چه ناسکن دارستان قهوه خوشه نوه ما دو پرسکن ما فکی دارستان حقیقتا نو گل خوشه. بله. مونه ایشه ما قهوه گوزان نوی پتر بینوی ما گفت دارستان مونه تو زانی دار گوزان دارا و ما گوت گوزان جل حمید در مثلا درگه ده حینو تو چین بیمله ما بناویا و دو تجربه ده بنه هین حین همچون گوزان رو دید اما گو بلونو به دارستان در و گل دار دیده هین و من به گوری تو بینین رنگ بهش رنگ گوزان ما بله بله. یعنی همین ملا و ما سر گوزان و سر داره چکه. بله بله. و یاد دویش مگو انگلیسی های ترکیه های نوبل موقع بلو نام که کردیجه حق ولا ها آقا. کدو هست کدو هون که گلک پیروز چا دم یک جا رو یک میشه من نوبل صح که کیف میشه بو نوبل هات یا راسته. زیده ها عاجز که مال ها آوا قهوه ها یه جامعه ببین افقد. بله قهوه. یعنی نوع و چشیده و زحفت. بله ما فندق لیو دایخستیه قهوه کردی دی صوت بیش ما های دیبگا های و افجن باخص خانش ازل جرات بیشه یا های اب هج چات دوشم یا نعنا لیمونه و عثمانلی و یا سیوانه و شفت تو زانی سال گازو دفس زحفه. همین دوره دفس یه های بله. مالا هوا و گلک صابی و ام از ده ها بی اب دستور ها خوازی. گله ممنون تو هر هم. یه جامعه بویجش خو گندگی بله جه و بله عینا اف قهوه گوزون و اوها براستی من خوا داری خست کشف اوها قالون دی های. بله. اف یا کوکن من خوا سر شغلی من داری خست. بله. و بی واقع سن هو نوگی خوا شناخت ده های راستی نو. راسته. گلاوین ترگوج تیم جام سپاسیات که مازن شناخت جام سپاسیات کن اما هم هدی بچی درگم جه زونی تشتیا شناخت. بله. ببین درگه دیاری بکی. دیاری خط که ای والله. اعمال تاب. هون ریت که حتی کده یعنی هون شناخت تل بلاوت که یا قهوه شناخت سرته های سلوبیا های جزیه الحزق حکاری بیت شباب احمد اولو درسه گه حلال بودا همیول دکان همو بیشه همی دکان در دور شرده خود درت که همی هیا بله وقتی دیگه اینستاگرام دا و واتساپ دا کیش مرات نویسته ام ترکی من ترکی همی ملو باج ام رد گفت خور گوش ام ترکینه و طلبیه و گله و ایوجه گش آماسیا بوکی. بله. و گله گوام گله قهوه گه خوشر سر اوه بجاز گله پیوه که خوشت به رچتا یا منه. بله. اونی مداری دریخ خسی اگه یکیش بود که عجبینه گله کی لا مولا تابا گله صابه. Xweha xeyal. Ey wallah gelem memnun Wallah wallah tamam. Gotî bê em ji gelek pî hatine hewa kêfxweş bîn hûn ser ser ser. Ser çav neşê di başa taze fekê xwe xatiya. Em îro bî mêvanê xalê Ehmed ev wêne he gelê bala me kêşa û gelê spehî ye jî. Xalê Ehmed te bivê tu bide bidî naskirin ji temaşevanan re ev wêne çi ye kû de kû de tu bidî naskirin tu be ronahî bikî gelek baş be. Ji xwe ewil kurikê min xulam min te bi got baba min divê ez vî dîwarê heşte re bixemilîne. Belê. Karê wî jî ev kar e. Belê. Yanî matbaa wî heye xerîte welhasilî yê tu wa divê dizanî. Min ji berê xwe da wê neya yanî tişta min bivê min ev bijart. Belê. Gel şefaf û rehnî û xweş li min hat. Gundiyê Meliyê kevn yê kevnare ye. Cihê ku Mele Derwêş me gotî ewil hatî li vê dê navê gundik daye danîn. Bi li wê dê. Gundik belê belê. Ev mehela me hinek nehatiye neketiye ser hema ev qeya danişta mehelê heta wê dê çêbiye û ev ê her xaniyê min ê babî ye jî. Yanî ev her vê dê heta vê dê me. Me ji beriya 15 sala li wê dê me îqamet dikir. 15 sala. Belê belê belê. Ev ya xerîte wêne ji beriya 15 sala ne. Xala Ahmet ew kovle medresa tu mînin hey an te dê No. Ji xwe min got ez ê ewil wê nîşan de. Xira kirîne û kirîne mizgeft û kirîne hewş û falan ji ber wê min e got em ê çî wê dê. Ene ew kavil nemane. Belê. Xala Ahmet min tiştê ferq ke li ber kamera de ez biçerex ke nika wey te rehet û rehet biştexile baxivin. Belê. Yani ev bingeha te ji kû de tu çol ber kamerayê holê rehet ştexilî. Xuda ez we bîjim yê ji min pisportir nîşan min dane. Zelam min kevî pismamê min navê Feyzullah Artuc e. Wey hûn lûxet Feyzullahê Hesenê Ehmedê Hemû. Ez bîm adayî wezîrê min bî yanî cihgirê min bî li yanî adayîtiyê de. Belê. Vêca ez singê li CHP'ê de bîn adayî. Cab da me gotin baqanê ê tine Şirnex û şê Şirnexê gundiyê Melî. Belê. Ê wextê vê gundiyê Melî ew ê bikare bibe adayê gundiyê Melî. Navê gundiyê Melî xwe yanî taybetî ya gundiga heyî. Belê. Ê ma ne divê însan welî bi bike xîtab bikitine, bikare wî însanî daweyî ser dikê bike. Belê. Ê bikare ka çi projeyê wî hene bide îfadekirin. Pêşkeşê wî. Bêje e yê pismamê me got Ehmed Xwedê divê em hazirîgê bikî. Belê. Amadekariyê bikîne. Ku em çi hazê kî min em ne îşê xwendine, ne îşê fileqey me sê çar rîzî yazî nivîsî û li wê dê me xwendî em ez ê xwînime. Got no, got pêşberî qemerê got însan nizanî yê çê ser a. Belê belê. Tu zanî têkiliya wî piçkê wa sineta re heye ji kiçika xwe. Belê belê. Ew kurê ez dibîje. Got keyfa te em çi bikî? Rabî çû heşa min hizûr misînê edebê nîne te ya misîn welî çembilê heyî. Min dî misînê anî û şehege vêgê rovir anî. Belê. Şehegê rovir ser ya. Got ez ê vî şehegî di dest te û ez ê vê ev qamera min e ez ê di rûyê te eynekî ya bejnê heyî. Belê. Ez bi eynê divê ez ewa xwe xera neke. Belê. Xwe hervelî ve nehêjîne, divê ez yanî bere fekê eynî û bere ew tişto pisyoj min bike bersifê bide. Belê. Kekê min welhasil dest û pîkê heqîqeten mane ew misînî. Belê. Û ew şehek jî lê belê ew tişt ew psîkolojiya ew ketîgê wê ji dilan wî heyecana wê heye. Belê belê. Heyecana wî misînî wî şehekî heye her wekû ew qe însan fekin rûyê min. Belê belê. Welhasilî gê heta me di sê cara em rabî û rûnişt û me kir vêca got me dê bîje. Er rakir ey şêva xwe de mezela wî de ye mal mala wî. Belê. Got bijo bixwîne tê çi bîjî miletê xwe. Wala Rabbî kaxezê bawer ke wî nivîsî camê. Belê. Wî nivîsî alîkarî da me got min dê vêca bixwîne yaziya wî şa me girtirî û tazetirî. Belê. Zanî. Wala tu got dê vêca bixwîne wala min yaziya xwe ji xwend. Min got te çawa qebîl kir? Codî xweşî qemerê ye. Pêşberî qemerê yanî ne ema min got çawa min got çawa nû got gele baş. Xwedê hema şu wê dê werive bawer ke hema mesele ya nêbeyna me û qereqolê de çêbî gotin Mamê Ehmed Kerem ke û nêbeyna me walî de çêbî got Mamê Ehmed Kerem ke û got birazî filan de mesele çêbî heta îro bawer ke hema vesû yek sale. Tu bê pêş. Yani tedît aile dest ewil ji aile de wek rêveberê ailê me ena mezin aile me Bilal gotin telaffuza min de bizane ez wek rêveberê yê aile xwe carê ev çi temsîleta tazî gê bikin serxweşî gê bike silahet gê bike ez diçime wek temsîleta malbata xwe ez diçime û hele ji wê roja ez bijî a dewpî ve pitirîn barê giran biye wê heşku min xwe dayî îfade kirin bê psîkolojî vêca hemî mila erê kirî me vî mila. Erê wallah. Siheta te xweş kî bê gund de xwe tu rêveberê wê ji ber wê bat kin. Tişt me bê. Bejî gu em ê bê bê gundigê melê bê mêvan gela biçe re kêwelê tê û tejî û ji ber bibe orîkar navê te doniya rastî. Bingeha wê ji wê de tê Ez ew xwe nîne. Malo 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 mezelê te ava ev gelê keyf xweş bî me tu rast kî û em bê mêvanê te tu her hevi xwe. Savî tu gel cibjî. Baş.